Hello, beautiful people. Welcome back once again to my channel. I really appreciate. God bless you. If today is your first time, I beg subscribe o, na free of charge. My returning viewers, thank you so much. And if una no dey see my video as before, I beg. I dey get many complaints say dem no dey see my video. Help me unsubscribe, subscribe again, and smash the notification icon. Thank you. God bless you. Today gist na wahala gist o. E be as e get many many fights now for Instagram and Twitter because Tonto Dike no wan stay for her lane. Tonto Dike like trouble, no be small thing o. Na she raise the dust now o. If the yawa come overpower her, make una no pity her o. Tonto Dike, e for good make you just relax, because as e be now, we know say at all at all, e be as e get for your side. You get many problem wey you dey pass through. See this kpokpogri now, you know how e take disgrace you lately. You never even reach 3 months here, you don start another problem. Anyway, the video make una just watch. Na Tonto Dike just posted video of kpokpogri when kpokpogri dey for house dey dance. I dey very sure say na she go make that video when dem dey in good time. So the reason why she posted this video, make una just watch, make our brother kpokpogri dey shake im yansh. She say she dey happy, and the mood make she dey now, it's like make she just dey dance. So she no see anything to take post to signify the mood make she dey. Na she posted video of kpokpogri when kpokpogri dey dance. She dey video kpokpogri that time, make the thing dey sweet for them. And kpokpogri now come find am very offensive. Dey say she no get right to post that video again because dem no dey together, because she go dey use that one dey tell people. You know, people go dey reason, dey assume like dem dey together, and kpokpogri no want anything make go connect or join she and Tonto Dike. And the reason why Tonto Dike post that video, we no know if she dey use indirect dey beg kpokpogri to come back, or she just wan laugh and disgrace kpokpogri. This wahala na wetin dem even carry go police station. Police settle, dem collect Tonto properties from kpokpogri, returned back to Tonto, because Tonto na the kind of lady, if she buy gift, anything she buy for you, if una quarrel, you must return am back. Me, I no just understand that kind of person. Make she put herself for the man shoe, say the man bought gift for her. After dem quarrel, the man come say, "I want the gift." Anyway sha, I know say we women, our way sef, e be as e get. Anybody make go buy gift for somebody, wan collect the gift back. I no understand. The person force you make you buy that gift for am? So that means you no even buy the gift before. You no give the gift from the whole of your heart. You go dey return, go to collect gift you already gave somebody long time ago because you and the person don fight. E no make sense. This matter now don generated to many many things. Na there na Tonto and kpokpogri come start to dey fight. Like I said, make I read small. Tonto come blast kpokpogri, say kpokpogri na public dog. Im prick no dey stay for one side. Nothing she no talk. Na im our brother kpokpogri, una know say that one, e like fight well well. I no know the reason why Tonto carry her wahala go meet the man again. Tonto come write say, "Una fall my hand, but I understand. Na una dey feel my pains pass me because I no get heart again." He say, na see am, she say she no get heart again o. Say na her fans dey feel the pain make she suppose to dey feel now. She no just send at all. Una remember the last time she even warn God, talk to God, say make God start to dey make everything right for her. If not, she go change am for God. Before person go say e go change am for God, una go know say she no get heart again or she no care. And this no be the end of the world. Men no wan stay with you or you no wan stay with men. That one no be the end of the world. You can be happy. You get money, you can be happy. Anyway, make we read from somebody make dey try to advise Tonto Dike again. The person say, "But he is on his own now. He never publicly made fun of you after the whole episode. Yes, you may be just cruising, but not at his expense, because as you guys had history, it will be misunderstood. There are so many means you can use to portray your mood. Just let that guy be. Thank you." Tonto replied the person say, "If you know I am telling him to pay, what is left, and he will be left alone. Make una see wahala o. Tonto really mean, e mean fight o. Then make we read this one, make our brother take blast Tonto, the Kpokpogri himself. In as much as I don't like trouble, I don't shy away when I see one. Community gbola, you said, fine. But for every husband you have slept with, every boyfriend you have snatched, and the dirty life you have lived, you need to make peace with God and free yourself from this obvious depression. Ashawo. Hey! Kpokpogri o. Na woman na you blast like this. God no go have mercy on you. Na there Tonto come vex, come begin dey write all this one o. Make una see orishirishi o. Tonto say any day e jam am for road, e go tell am say level pass levels, contact pass contact. She know people pass. She go tell am say she get ground for Abuja more. She go tell am say no be because of say she open leg for am mean say dem be mate o. Make una just dey read everything make Tonto write o. Say no be because I open leg for you mean say we be mates. I go show you something make you never see. Wow. Abeg, make una help us advise Tonto. The reason why I say make we advise and pray for Tonto, na another depression dey knock on her door so, another one. Tonto no get mind. I know say everybody get one problem or the other. Tonto no get that kind mind. Why I said so? Because the way she dey do now, make she no go enter the serious depression, make she no go fit waka comot from inside. Before somebody go come do video, come begin dey warn God or begin dey tell God say, if you no do this, or God, I don lose hope, blah, blah, blah. You finish now, you come enter Kpokpogri own. Kpokpogri make you know say e like trouble pass woman. E like fight pass woman. E can fight from here till next year. You no dey shame, you no dey shake. You come dey use Kpokpogri take dey catch cruise. See the one wey the Kpokpogri come give her now, she like am, call her ashawo, call her say she get depression, she be public dog. E no make sense now. All this fight don already stop. Tonto say any day e see Kpokpogri for road, e go collect the diamond, make she diamond ring and the necklace make she bought for him, and e get one shoe again, na diamond shoe according to her. She go collect am. Why? If the guy no sweet you, you no like am, you no love am when una dey date, you no go buy all those things for am. And I dey very sure say the guy also go buy things for you too when una dey date. If the guy come collect wetin he buy for you when una dey date, how you go feel? Abi na only you just dey buy for the guy? Na him be say make you go check wetin dey do you. If na only you just dey, man just come your life, never reach 1 week, you go just dey buy, buy, buy. Na only you be lover girl. Then the man no go buy for you. Una come quarrel, you want am collect the gift back. Is it proper for any person, either man or woman, to go collect their gift back after marriage spoil or after relationship destroy? It is not possible and it is not good. Anybody make dey do am, no be maturity be that. No be maturity be that for you to go dey collect wetin you buy for person after una no dey again. Na senselessness. Na broke people dey do all those kind of things. As I dey sef, me, I no even get 1 cent for account. If I give you something, I don give you. I no need am again. Even if you no need that thing again, say, "Ah, abeg, come take this thing now. Maybe you fit use am. I no want am." I no go collect am. I don give you, I don give you, na gift. Talk less of we come fight, we come quarrel. I will go to collect wetin I don give you. What, which sense e make? Na broke people dey do all those things, or sick people. People wey no matured. Anyway, make we leave advice for our Tonto in the comment section. Pray for her o, because as e dey go now, before you know now, another depression na im dey come now. Because this man make she wan fight with na woman wrapper. He like trouble pass rice and beans. Tonto, we wish you all the best. So we pray say you go fit finish wetin you just start. We internet people, the people wey like gossip well well, we kuku like when problem dey. Na im we dey take dey get money. We go help una put am for head, sell am well well, go viral. Abeg jare, make I go where I dey go. Tonto Dike, na you sabi. If you like get another heart attack or depression, na you find trouble for yourself. Leave the man, make carry him wahala dey go. You give am diamond, you give am gold, you give am silver, whatever you give am, God go give you back. You be strong lady, you be hardworking lady. Move on. With all these things now, you dey scare men. Before you know now, any man wey wan come now, everybody go dey run. They go say, "Ah, she na very sick person o. Which kind behavior? Wetin dey wrong with her?" She, you know, people go talk, people dey reason. Many people, millions of people na im dey media. No dey think say that everybody go reason the way you reason. Some people go reason the other way round. They say you be small pikin, or you dey find trouble, or you be sick person, or na im make men dey run for you. Before you know, you go turn to bad market. As beautiful as you dey like this, you don born one pikin no mean say men no go come again. But if you get good character, na im dem go come. You no get good character, if you like, be single girl, make you no get pikin at all. You dey very well, nobody go come for you. Na character dem dey marry this time around, no be beauty. Make I stop here o. Who get ear, make e hear. Make una help us pray and advise Tonto in the comment section. Thank you so much, and God bless you. Bye-bye.